Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E teksto di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den e buki di Salmo, kapítulo 34, versíkulo 10. Leon chikitu sí tin nesesidat i ta pasa hamber, ma esnan ku ta buska Señor lo no tin falta di ningun kos bon. Ora ku bo pone Dios na promé lugá den bo bida, den bo hogar, den bo matrimonio, den bo finansasnan, lo bo no tin falta di nada. Lo bo no tin falta di kuminda, lo bo no tin falta di kos di bebe, lo bo no tin falta di pas, lo bo no tin falta di absolutamente nada. Palabra di Dios ta bisa nos awe meinta ku esnan ku ta buska Señor lo no tin falta di ningun kos bon. Ta p'esei, enfoká bo dia den buska Dios i no keda enfoká riba solushon pa bo problemanan. Dios a bisa bo awe ku lo bo no tin falta di nada. Hopi awe ta den nesesidat pa e simpel echo ku nan ta pone nan konfiansa den hende, nan ta buska fabor serka hende, nan ta buska yudansa serka amistat i komo último rekurso nan ta buska Dios. Amigu, amiga, komprondé awe mehinta ku ta Dios ta esun ku ta proveé pa tur loke ku bo tin mester. Konosé Dios ta tur kos. Ora ku bo tin Dios, bo tin tur kos, i muchu mas ainda ora ku bo tin Dios, bo tin bida eterno.